õige pea on eetris veel ühed uudised, aga enne seda saate siis kas elada kaasa tantsule või kaasa teha. Meie saame soovida ka ilusat reedet ja mõnusat nädalavahetust. Tere hommikust kõigile hilisematele ärkajatele. Minu nimi on Laura. Tänane hommikaratus on koos meiega. Võtta endale hularengas. Kui sul hularengast ei ole, vaata minu selja taga olevaid treenereid. Ja alustame puusaringidest. Suured puusaringid. Väga hea. Tulete kaasa meiega. Ja teine pool. Hästi. Astume kõrvale kokku ja plaks. Üks, kaks, üks, kaks. Hästi, teeme veel. Astume, saame ette ja kokku. Ette kokku, tagasi kokku. Väga hea, teeme veel. Üks, kaks. Ja jätkame pööra, siruta oma varvas. Pööra keha ja siruta varvas. Super! Ja teeme uuesti kiiremini algusest läbi. Läksid puusaringid teisele poole. Üks, kaks, kolm, neli. Astud kõrvale. Ja saam ette. Üks, kaks. Ette, tagasi. Ja lähevad pööre, painutus. Siruta, varvas. Võtame järgmised kolm sammu. Läheb pööre. Pöörad. Ja sirutama käed ka. Käetad üles. Otsud kõrvale. Lahti kokku. Väga hea, teeme veel. Viimane samm. Pöörad. Siruta käsi üles. Väga hea, viimane pingutus. Ja teeme uuesti alguse. Ja läheb. Kaks, kolm, hop, teine pool. Ja veel. Hästi. Ja läksid. Käed kokku. Hop. Veel. Ja pööran. Siruta. Aitäh teile. Ilusat hommikut ja tantsimiseni!